Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef daefluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-ur khawf, Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf dav kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, noeqtmq khar za ma laer aqduimaf par dzawgeuf kar-eu arlawr. Lurkaf yawhuiq 5 yawzaq 1-anr nae 11-anr aqduimaf yawbae haw kar-eu. Beqtuvluv laer kur-eu tiq ghaq, Geqneqsaqlaer laer kur-eu lan-anr maqngeur nar-aq, Tirbeqlir laer kur-eu lan-anr maqngeur nar, Gaqliqlaer lan laer kur-eu tsawrmyanr smq myanr jav-eu lan-anr bae yawqjawr navluf ngaqshaq nyaef dzaq nyaef dzaq-aer daef yaf-euq mae arlawr. Yawqjawr navluf ngaqshaq nyaef anq nyaef anq-aer daef-eu tiq ghaq pyeuf mae arlawr. Aerkhawf tiqnan-aq zawr beugar-eu mae. Ngaqshaq nyaef-ir ngae, uqcif mirlan ni ngaqshaq maqnyaef mir-a arlawr. Uqbya byalar-awr nae nuima cawv cawv-aer, noeqshaq noeqshaq-aer, noeqtmq-eu jeq khawf jir-awr, noeqtmq khar maqza pyeuf-awr, nuima maqsar maqsar-aer, ya ciqbu ciqbu-aer jawr ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali oedov-awr, Beqtuvluv-euq lawq ngaq-awr nae guiqlanq dawqmaeq-euq mae arlawr. Guiqlanq dawqmaeq-awr nae guiqlanq dawqmaeq ghaq ngae, Beqtuvluv-anr ircuf naf-eu canr ir-anr nae ngaqshaq milarni zadzae-awq laer aernaeq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr Beqtuvluv aernaeq-eu, uqcif mirlan ni ngar zadzae-awq maqdzae mir-a laer. Aerkhawf nawr khaer-eu mirnae ngar zadzae ma laer aer-eu mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, ircuf yawnaf-anr ir-awr nae Beqtuvluv zadzae ngae, ngaqshaq ghawqmyani mi-euq mae laer boftaq gar yamawr mae arlawr. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqpov nav noeqtmq-eu jeq jir-awr noeqtmq khar maqpar za mir-a laer noeq khawf, Sanqpaq Yeqsur-aq maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-euq gharduq muiq-eu garma tiq kanr pandanr naeq nya-eu Miqyaer pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Beqtuvluv-euq daefzir khawf heulof-eu mae. Khoerngae mir ngaqshaq tiq mawr-iq maqmi-a. Aerkhawf uqbya byalar-awr nae nuima cawv cawv-aer daefluf-eu aryamq lafkhoer, ya ciqbu ciqbu jawrluf-eu aryamq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur oedov-awr nae aqyawf-anr ngaqshaq ghawqmyani mi-eu gharduq janrnaeq-euq mae arlawr. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq kar-eu. Khoertaef maqngeur-a siq arlawr, aqduimaf aryamq nymr nymr-aer tae mirnae, tiqgar cuiv cuiv-aer ngaeqghae taef-a. Beqtuvluv nyiq pov tiqpov ngaqshaq par nyaef-euq garkawv, Yorhaq yawhuiq 21-anr yawzaq 1-anr nae maeqhu paw gui ghae nar, yamawr mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar ngae nan, khoerngae nan khawf aqyawf-euq cawqdeuq, Yeqsur-euq zaqlanr deuq cawq-awr nae, Tirbeqlir lan laer kur gar yawf ngaqshaq par nyaef-ir mae arlawr, ya par dzae-ir mae arlawr. Lan heu lan-aq, Tirbeqlir laer khawf kur, Gaqliqlaer laer khawf kur, Geqneqsaqlaer laer khawf kur-eu mae arlawr. Aqyawf tiq lan mae arlawr. Khoerngae mir khawfni zanqler paq-aer Beqtuvluv ngaqshaq tiq mawr-iq maqmi-a arlawr. Ngaqshaq tiq mawr-iq maqmi ni shaqluf-eu aryamq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali khoerngae shawq Beqtuvluv maf jawrgar oedov-awr nae, lawq-euq armar paw yadzae-awq lawr laer aernaeq ngae, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu lof-aer, lawq-euq armar paw pyawq-anr dzae-euq mae arlawr. Aerlof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu lof-aer aqyawf yadzae ngae, ngaqshaq ghawqmyani par pafler-euq mae arlawr. Yawbae pov ngaqshaq nyaef-euq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali aer-awr nae mi-euq pov-aq, lawq nyiq lawq nuiq-ir paq-aer nyaef mi-euq mae laer aer-eu mae arlawr. Aerkhawf heupov armyavni nyaef mi-euq nga laer aqduimaf parhaw kar-eu. Beqtuvluv ya tiq laf dzae ghae-euq gar ngaqshaq armyavni mi-euq nga laer ngeur nar, ngaqshaq yawhuiq taef-aer 153 mawr mi-euq mae laer boftaq-euq mae arlawr. Ngaqshaq yawyaq armyav anr maqsiq arlawr. Ngaqshaq yawhuiq ngaqshaq saqma taef-aer 153 mawr mi-euq mae laer boftaq-euq mae arlawr. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf noeqtmq khar maqza-aer pyeuf-ir ngae, aqduimaf noeqtmq jeq jir lar ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq noeqtmq jeq bibyan larni gar mrnaeq laf-euq Miqyaer pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf aqyawf-anr jan kar-eu, aqyawf-anr noeqtmq kar-eu, aqyawf-anr ghaqshar kar-eu, aqduimaf noeqtmq jeq jir-euq mya laer noeq ngae khoerngae, ngar noeqtmq duq jav maqsiq laer tiq ghaq lof-aer jan nae hageuf kar-eu laer dzawgeuf ma arlawr. Smq canr tiq canr aqduimaf par dzawgeuf kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 17 yawzaq 24-anr nae heugar 27-anr hawngae, arlawq, Beqtuvluv-euq daefzir khawf mirtsaq khoertav Sanqpaq Sanqma uvlanr mq-eu daef-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur khawf khoerlof-aer daefluf-eu baqdanae, kawq yataf-eu mae, arlawq, kawq yadov mae, arlawq, armoq yadov mae, arlawq. Aqcawq armoq taf-eu deuq oe-awr nae, Beqtuvluv-anr kawq tafle-euq mae. Yeqsur-anr tawv kawq tafle-euq mae, arlawq. Khoerngae, Beqtuvluv Yeqsur jawrgar le-awr nae maeqbawq mrler-euq mae, arlawq. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur aqjox aernaeq-euq nga. Nawr lan-anr ir-awr nae ngaq juif juif-ir-awq laer aernaeq mae, arlawq. Ngaq juif, ngaqshaq juif mi baebae-euq mawr-euq khaqmae-anr kheuq haw-awr nae pyur maer byav-anr taef-a laer aernaeq mae. Pyur maer byav khoer yur-awr arnyaf-euq danzar armoq dov-ir-awq, arnyaf-euq danzar kawq dov-ir-awq laer aernaeq-euq mae, arlawq. Khoerlof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali aerngae, Beqtuvluv lan-anr ngaqshaq nyaef-ir-euq lof-aer, ngaq juif juif-ir-euq lof-aer, juif mi baebae-euq mawr khaqmae-anr kheuq haw ngae, pyur maer byav anr mae, arlawq. Aqyawfnyaf nyiq ghaq-euq gharduq kawq tafluf ni, armoq dovluf ni anr-eu mae, arlawq. Pyur khoer yur-awr nae armoq dov-ir-euq gar aqduimaf yasiq-eu mae, arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, mirtsaq khoertav tiqpov nar aqduimaf kawq taf-eu armoq dov-eu khawf maqanr ni cuvlar nya mir-a, arlawq. Ngaq-anr nae daq-anr nae. Aerkhawf aqduimaf-euq noeqtmq duq-aq Sanqpaq Yeqsur ma. Aqduimaf-euq noeqtmq duq-aq Sanqpaq Miqyaer ma. Aqduimaf noeqtmq khar za le siq. Aqduimaf noeqtmq khar maqpar za mir-a laer noeq ngae, nuima cawv-awr nae noeqshaq luf ngae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq gar mawr nae noeqtmq-eu jeq-anr mrbyan naeqlaf nya-eu ghaq pyeuf mae laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiqghaq lof-aer dzawgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.